Gentis, N kre fala un koza ku nhos muitu inpurtanti. Pamodi ki sistema so bu post un post di Francisco Carvalho gentis ta fadiga? Pamodi? É ka normal. Konportamentu di adversárius é un konportamentu ki sta reprováveis. Kuzê ki N krê fla tudu algen ki ta ki ta apoia Francisco Carvalho, gósi li é pa nu kumesa ta ativa. Nu ka ten ki para pa nu fika paradu pa nu odja kenha ki krê ta faze-nu disidi kuandu es es krê. Si anos nu ta odja Francisco komu un líder, Nu ten ki finka pé di Francisco komu un líder. É ka pamodi kanpanha dja tirmina, é ka pamodi kanbras dja ka tomadu, kanbra dja inposadu ki nu ta fika kaladu. Anos, si anos nu ten anbison di Francisco da un pasu pa frenti di ser primeiro-ministru di Kabu Verdi, nu ka podi para. Tudu algen sa ta odja, sa ta analiza pulítiku más popular, pulítiku más di povu, kel ki algen sa kridita nel é Francisco Carvalho. Pur isu ki N ta fla tudu apoianti di Francisco Carvalho, anos nu ta apoia Francisco Carvalho é ka pamodi di interesi, di dinheru, di puzison, di trabadju, é ka keli nau. Anos nu ta apoia Francisco Carvalho pa nu oja-l komu un líder. Bo ki é imigranti, bo ki sta na un kalker parti di mundu, bo ki ta tene bu tilifoni na mon ki ta sisti Voz di Povu, kuzê ki nu debe faze é kria Movimentu Francisco Carvalho pa nu kontuina purki nunka nu odja un pulítiku es últimus tenpu di moda Francisco Carvalho. Nu ten ki ta prunúnsia más vês óra ki nu ten un líder, nu ten ki sigi kel kel ideolojia di kel líder. Bai pa frenti purki Kabu Verdi ta bai pa frenti, ta ganha. Nu ka podi dexa pamodi un algen ta apoia kel otu ta ben ta djana. Bo gosi li, nhos repara ni nhos ta odja. Gosi li gera é ka ku Ulisses Correia Silva. Gosi li goi gera ku algen di propi PAICV ki ka kre pô papia di Francisco. Un grupinhu di PAICV ku algen di Fogo ka kre pa algen papia di Francisco. É ka tudu algen di Fogo. Ke un grupinhu ki ka ke pamodi ki algen ka pode papia di Francisco. Agora algen ta tra bu liberdadi di bu expresa. Algen ta tra bu liberdadi di bu faze bu post. Algen ta fla no, gosi é ka ora di papia. Abo bu sabe ki ora ki é ora di papia? Abo bu ten algun konhisimentu, bu ten algun puder, bu ten algun lejitimidadi di bu para algen di faze post? É pur isu ki N ta fla nhos, es vantajen li ta bai pa mpd, purki mpd Ulisses dja da-l na txon dos bes, i i Francisco dja da Ulisses na txon dos bes. Francisco dja ganha mpd dos bes, dja da guvernu na txon dos bes. Es últimus tenpu, es últimu ki foi, foi di 11 mil votu di diferensa. Francisco é ka pulítiku. Francisco é un líder. Pulítiku é kel ki ta kriadu dentu di partidu. Pulítiku é kel ki ta vive vida pulítika. Francisco ben du nada. Francisco é un líder, é un ómi di vizon. Francisco é un Cabral. Francisco é sima Martin Luther King, é ka ninhun partidu ki faze Martin Luther King, é ka ninhun partidu ki faze Amílcar Cabral. Amílcar Cabral ki kria partidu. Nelson Mandela. Pur isu ki N ta fla nhos tudu, jenti, Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku dentrus di Kabu Verdi. Kenha ki ta apoia otu kandidatu sta muitu bon, ma ka bu xinti medu di Francisco. Francisco é un pas di algen. Francisco é idukadu. Francisco ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta droga, ka ta sta tras di mudjer. Francisco ka ta sta na liviandadi na Facebook. Francisco ta luta pa verdadi. Si povu di Kabu Verdi nu kre transformason, nu ten ki uza verdadi. Ken ki ta apoia ladu di kel otu, di kel otu kandidatu, so ok. Ka ten problema nau. Ma ka nhos ben priva algen ki kre Francisco. Tudu diaspa, 100% di diaspa, algun grupinhu ki kre ki ka kre Francisco pamodi es tene ses interesi. É Francisco ki é homem do ano. Francisco é político, é, é homem do século. Nhos sa ta obi? Francisco é ka homem, é, é ka político não. Francisco é líder. Diferença de Francisco é que Francisco nunca foi criado para partido. Francisco nunca, Francisco era professor. Então, kuzê ki ta faze Francisco? é prizidenti di kanbra más grandi di Kabu Verdi. El luta ku guvernu el sô pa el da guvernu na txon. Nton, pur isu ki N ta fla tudu apoiantis di Francisco, é gósi li pa nu kumesa labanta nos vós, pa nu kumesa nos kanpanha, pa nu kumesa ta miti na menti di povu, purki Francisco Carvalho é ka sô pa kel kanpanha ki staba nau, purki no nu krê oia Kabu Verdi transformadu. Ano nu krê imigranti ta ba Kabu Verdi, nu krê nos família ta ten oportunidadi, nu krê oi país ta dizenvolve, nu krê ten transporti marítimu, transporti aériu, nu krê oi idukason, nu krê oi saúdi, nu krê odja dizenvolvimentu na Kabu Verdi. Agora, kuzê ki ta kontise? Dja N fla nhos es asuntu li é muitu inpurtanti. 2025 é anu di revelason. Francisco Carvalho é úniku ómi ki sta preparadu, na nha opinion, di diresiona Kabu Verdi pa un novu rumu. Francisco Carvalho é ka prizidenti di un kanbra di 10 algen, 10 mil algen, nau. Francisco é un, sima Ulisses fla, ken ki governa kanbra di Praia ta governa Kabu Verdi. Ser prizidenti di kanbra di Praia é más difísil di ku ser ministru. Francisco dja ten spriensia, Francisco dja ten karisma, Francisco tudu Santiago interu kre Francisco, tudu Sul kre Francisco. Francisco é ka pulítiku di partidu, Francisco é un líder di povu. Pur isu pa ki briga? Francisco ki meste, ki Francisco ka meste PICV nau, Amadeu. Bu ka ta pode ser prizidenti, bu ka ta pode ser primeiro-ministru si bu ka ser prizidenti di PAICV ô di MPD. É kes dos partidu la ki ta ganha. U ki N sa ta odja, Francisco, maioria di apoiantis pulítikus é di Ilha di Santiago. Maioria di apoiantis na imigrason ta apoia Francisco. Francisco, ka nhos inkonpara Francisco ku ninhun pulítiku dentu di Kabu Verdi. Francisco sta na kaza di tudu kabuverdianu spadjadu na diáspora. Francisco é, é político, N ten serteza, ken, kel é un avizu ki sa ta bai. Kenha ki konkore ku Francisco, e ta panha xintada. Odja kuzê ki faze Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva e ganha-l pa 11 mil votu. Nhos sabe kuzê ki Francisco ganha pa 11 mil votu? Tudu algen di ilha di Santiagu ten ki finka pé pa nos prizidenti di kanbra bai pa primeru ministru. Anos nu kre un prizidenti di un prizidenti ki konxe rialidadi di guvernason. Purki un prizidenti di kanbra di Maio, un prizidenti di kanbra di Brava, un prizidenti, un algen ki ka pasa pa praia, gentis, e ka ten kabidal pa aguenta prublema di Kabu Verdi. Gentis, kel-li é real. Pur isu ki nhos ki é apoianti di Francisco Carvalho, gosi nu sta ben kumesa un novu etapa. Kel-li ka nu ben spera pa ora ki tenpu ben, nau. Nos nu ten ki ser proativu. É ka Francisco ki sa ta ben papia, é nos ki ten ki pidi Francisco pa ser prizidenti, pa konkore pa ser prizidenti di PAICV e dispôs pa el ser prizidenti, pa el ser primeiro-ministru di Kabu Verdi, primeiro-ministru di Kabu Verdi. Purki é nos dizeju, kel-li é ka dizeju di partidu. É dizeju di kabuverdianu. Nton, pur isu, ki óra ki nu ta faze vós, ki óra ki nhos ta konpartilha vídiu, ki nhos ta post, nu ten ki kumesa es movimentu di Francisco Carvalho, un Kabu Verdi para todos. Nhos obi li, ka nhos durmi na fórma. Kel-li é ka festival, kel-li é ka karnaval, kel-li é ka, é, é ka paródia. Kel-li é vida di un nason ki sta en kauza, é futura jerason. Kabu Verdi sima sta ka pode fika. No nu ka meste un pulítiku skuadrilhadu, nu ka meste un primeru-ministru di sistema, nu meste un algen ki ten sangi fresku, ki ten novu vizon, ki nunka foi kontajiadu pa otus pulítikus. Nu ka kre algen ki partidu ta konstrui pa ben pa ben ser pa ben governa país. Ano nu ka kre robô. Ano nu kre diferensa, nu kre transformason. Porque si nu ka poi Francisco, un kalker homen ki entra poder na Cabo Verde, gentis, nu ta fika pior. Imigrantes de Cabo Verde, N ten serteza ki N sa fala ku nhos. Deus fala ku mi oji. Un líder. E ta nase líder. Un líder e ka ta, e ka ta mantém dentro di un kaza 20 anu pa el mostra pamodi é líder. Francisco sai do nada, mo Cabral sai do nada, mo Martin Luther King sai do nada, mo Che Guevara sai do nada, mo Nelson Mandela sai do nada. Tudo kes grandes líder sai kontra sistema. Kuzê ki sa ta kontise? Sistema ki tene medu di Francisco. Povu kabuverdianu, nos prublema é sistema. Mpd ta ganha si otu kandidatu ben konkore ku es. Purki nos dja nu odja dos vitória di Francisco sobri mpd. Kel-li sta klaru na odju di tudu algen. Agora, u ki N sta li ta papia é pa nu kumesa es movimentu. Ka nu ten medu di direitu di spreson. Ka nu ten medu di direitu di bu liberdadi di bu post, di bu skrebe, di bu da bu opinion. Pamodi kes algen ki sa ta tadja-u é kes algen ki ta ben da-u mizéria. Kes algen ki sa ta tadja-u é kes algen ki ka sa xa-u ser bo. Kes algen ki sa tadja-u es sa ta skodje pa bo. Abo bu ka pode dexa ningen skodje pa bo kel ki é midjór pa bo. Si es movimentu li, pamodi N faze post di Francisco, uns dos, tres algen ta ben intimida-m. Anho, nhos ka sta bon di kabésa ô kuzê, men? Nhos ka sta bon di kabésa? É povu ki ta manda. É povu ki ta vota. Anos nu meste un Kabu Verdi para todos, nu ka meste un Kabu Verdi pa partidu di un grupinhu, sima mpd. Anos nu ka kre un Kabu Verdi ki ta benefisia un grupinhu. Nu kre un Kabu Verdi ki koitadu ta ten kumida na meza, mininu ta ba skola, mininus ta ba universidadi, pa nu ten avion, pa nu ten barku. Anos nu ben di storial di pulitikus di Kabu Verdi. Pesoas ki ten mas di 20 anu na pulitika ki ta governa Kabu Verdi. E pur isu nu meste algen novu. Nu meste algen ku vizon. Nu meste algen ku empatia. Nu meste algen ku projetu. Nu meste algen ki ka ta bai ku sistema. Nu meste algen ki ta bai ku povu, ki ta bai ku imigranti. Purki nhos obi li, kuzê ki sa ta priokupadu é pamodi dja es odja ki povu ta ama Francisco. Agora, si povu ta ama Francisco, agora kenha é bo ki é un algen ki abo é un kalker algen, sima un kalker algen, agora bu ta ben tadja povu di skodje se algen? Purki ami N ka sa ta odja ningen ta ben ganha mpd ki é ka Francisco. Francisco ta ganha kualifikada. Ano nu ka meste un ganhu di relativu a fika na mesma porkaria dentu di parlamentu. Dja nhos obi? Si Francisco Carvalho ka toma primeiro ministro di Cabo Verde imigranti pode ba boa di rotxa. Nhos obi kuzê N sa fla nhos. Imigrantis kabuverdianu, si Francisco Carvalho ka toma Cabo Verde nu pode ba fitxa aeroporto. Ka ten soluson. Ka ten soluson. Nu meste un ómi ki ta briga ku sistéma. Nu ka meste un ómi ki ta kolabora ku sistéma. Purki óra ki Francisco toma primeru-ministru, txeu inventáriu ta fazedu. Ta ba fazedu txeu invistigason. Ta ba fazedu txeu inkéritus. Ta ba fazedu txeu prokuras di algus ki sta ku korupson dentu di Kabu Verdi. Úniku Kabu Verdi ka ta dizenvolve ku partidu. Kabu Verdi ta dizenvolve ku un ómi ki ten kodjon. Un ómi ki ta fla si, nau, ospital dadu 50 milhons di euro, kel ospital nu kre sabe na undi ki sta kel 50 milhons di euro pa faze ospital. Francisco ten es kualidadi. Francisco kantu e toma Kamara di Praia, e briga propriamenti ku algen di dentu di Kamara. E briga ku se vereador di PAICV. Francisco briga ku tudu i todos porque e odja ki sistema ka ta funciona. Fazedu ekipa di Kamara pa Francisco bai faze, no, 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 Francisco romba moku, nhos ka odja kel sugundu mandatu li ki Francisco ganha, txeu algen fika fora di, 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 di kes listas prinsipais. Porque Francisco ten ideia propriu. Francisco ten ideologia propriu. Francisco ka ten ideologia di robô. Na undi ki Zé Maria Neves ta manda, Rui Semedo ta manda, kel otu ta manda. Nau! Francisco ki ta manda é povu, ki ta manda é imigranti, ki ta manda é koitadu, ki ta manda é joven, ki ta manda é interesi pa ten kuartu banhu, pa ten água na kaza, pa ten ruas alkatruadu, pa ten iluminason. pa ten suguransa, pa ten formason, pa ten pesoas pa toma vagas pa ba forma na fora di país, estudanti ku bolsa, taxistas, rabidantis, iasis. Úniku prizidenti di kanbra ki faze transformason na família na Kabu Verdi é Francisco Carvalho. Francisco kria prugrama pa rabidanti. Francisco kria bolsa pa studanti. Francisco poi kaza di banhu na kaza ki ka ten kondisons, ki nunka es pensaba si tinha kuartu di banhu. Francisco poi água na undi ki nunka es odja água ta sai di tornera. Francisco faze pekenus i mo kazu di sanitáriu na São na Portinhu. E midjora São Francisco. Nhos sa ta odja un situason. Francisco trabadja na menti di povu i na kurason di povu. Francisco é un líder di Kabu Verdi. Francisco é ka diputadu. Nunka Francisco foi diputadu di parlamentu. Francisco nunka ser visi-prizidenti di partidu. Francisco nunka ser parti di partidu kes kabesons. Francisco senpri Francisco staba na meiu di povu. Ningen ka konxeba Francisco. Nhos odja storial di tudu pulítiku, nhos é kantu anu dja es ten na kaminhu. Francisco entra na 4 anu, rabida panela kabesa baxu. Hã? Francisco na 4 anu, poi tudu imigranti ta amal. Tudu imigranti gosta di Francisco. Tudu koitadu gosta di Francisco. 4 anu di mandatu. Francisco nunka sta na parlamentu. Francisco nunka era vereador. Francisco nunka era vice-presidente. Francisco nunka que era aquele que porta-voz de PAICV. Francisco nunka, ninguém concheba Francisco. Pamodi ki nu ten karisma ku Francisco? Nhos responde-m. É pamodi ten kualidadi di líder. Kabu Verdi ka ta dizenvolve si ka ten líder. Kabu Verdi ka ta dizenvolve si ka ten un ómi di vizon. É ka partidu ki ten vizon. Deus, nhos obi un koza, no, vizon é un algen ki ta ten. 10 algen ka pode ten o mesmu vizon. Agora, algen dentru di PAICV sta ku medu di Francisco. Ami N ka sa ta odja ninhun algen, nen algen di MPD sta kaladu. Francisco de Deus da txon dos bes. Francisco toma Oscar Cambra. Nhos sabe kuzê ki é toma Oscar Cambra? Na mon di Ulisses Correia Silva. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Francisco toma-l Cambra, Francisco nem nomi ka tinha. Francisco nem ka trabadjaba. Francisco nunka konxeda. Francisco deu 4 anu di mandatu dentru di Covid-19, dentru di guerra di Rússia, dentru di krizi internasional, dentru di un governu ki governu kongela konta di Francisco, di Kâmara Munisipal. Governu suspendi projetus aprovadu. Governu leba Francisco pa tribunal 5 bes, gentis. Francisco pasa un tormentu. Es rabida kontentor, es intxi praia di lixu, es faze di tudu pa es kaba ku Francisco. Es fitxa kanbra di praia. Gentis, Francisco é úniku líder ki Kabu Verdi nes mumentu di prisiza pa tra Kabu Verdi di es kaboku. Agora u ki N ka ta ntende, sta algen ta poi ses interesis di frenti ki interesi di povu. Francisco é povu. Francisco é ka PAICV. Francisco ta ileva PAICV na undi ki ninhun pulítiku ileva PAICV. Francisco ta leva PAICV pa diáspora kabuverdiana. Francisco ta leva PAICV pa kel koitadu ki dizakredita na PAICV. Kes algen ki sta ta tenta baradja kaminhu di Francisco. Kes algen ki sta tenta bentadja algen ki sta ta papia di Francisco. Pur isu tudu mundu konpartilha live. Francisco ta ileva PAICV djuntu ku Kabu Verdi. Francisco ka sa ta ben distrui PAICV i Francisco ka sa ta ben distrui Kabu Verdi, porque el é un lider. Francisco ten un vizon di futuru di Kabu Verdi i Francisco ta bai pa verdadi. Francisco ta papia lingua simples. Agora, nu prepara porque acho eu ki 2025, janeiro de 2025, kabesa baxu, gentis, nos tudu ki ta apoia Francisco Carvalho, nu ten ki djunta na un só voz. Anos, anos é, nu ka meste ser PAICV pa nu poi Francisco na puder, nau. Bu ka meste ser PAICV. É li ki sta problema di txeu, di un grupinhu dentru di PAICV, es es sa ta foka na PAICV, es es ka sa foka na Kabu Verdi. Francisco, nós não está ta foca, a nós não ser de fora, nós não quer Francisco como primeiro-ministro, porque é um líder. Alguém que é um grupinho que se dentro de é um grupinho, é dois gotinha, é dois alguém. Militantes di paicv Nhos obi kuzê ki N ta fla nhos Militantes di paicv Anos ki é ka militanti Dja nu odja pamodi Francisco é un milhor pa paicv i pa Cabo Verde Bo go ki é militanti go bu ka odja? Abo bu ka odja kel paicv desdi ki Zé Maria Neves poi na mon di Janira Nhos ka odja na undi ki paicv ba para? Nhos ka odja? Es kria algen kontra, algen di PICV kontra PICV, ki poi Janira, ka dexa Janira ganha. Gosi, PICV ten ki intende ki kel PICV, kes algen, militantis di PICV di, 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 di 2000, é ka militanti di PICV di 2024, nau. Nhos sa ta odja? Maio interu ta apoia Francisco Carvalho. Bovista interu ta apoia Francisco Carvalho. E São Vicente interu ta apoia Francisco Carvalho. Santo Antão interu ta apoia Francisco Carvalho. São Nicolau interu ta apoia Francisco Carvalho. Brava interu ta apoia Francisco Carvalho. Santiago interu ta apoia Francisco Carvalho. Sal interu ta apoia Francisco Carvalho. Diáspora dje é 99,9 por sentu. Anho nhos pode aguenta es movimentu li? Gentis, PAICV, nhos ki é militanti, es pode es pode aguenta es movimentu li? Purki maioria di PAICV, mais di 80 por sentu di militantis di PAICV, mais di 80, N sta fala 90 por sentu di militantis di PAICV ta apoia Francisco. Pamodi militantis nunka tivi valor. Abo PAICV ou partidos na Cabo Verde koloniza povo. Francisco é descolonização, é um movimento autônomo que povo e militantes ta toma liberdade. Ku Francisco como presidente di PAICV, tudo militante di PAICV ta tem liberdade. Liberdadi di skolha, liberdadi di disizon, liberdadi di opina, liberdadi di spresa, liberdadi di papia ku un prizidenti abertu. Na rua, na prasa, na, na igreja, na, na undi ki Francisco sta. Francisco é um, é um, é um primeiro-ministro ki Cabo Verde nunka odja na se vida. A minha questão é kel-li, será ki Francisco ta kontuina ta mora na Vila Nova se ser primeiro-ministro? Kel-li go N kre odja si kel-li é possível. Gente, também kre odja si Francisco como primeiro-ministro ta faze carta condução. Si Francisco como primeiro-ministro ta kumpra Mercedes. Si Francisco como primeiro-ministro ta faze arranha céu. Si Francisco como ministro ta kumpra prédio di cento e tal mil conto. Gente, Francisco ta mora na casa di se mãe ku se pai. Francisco ta honra família. Nu meste un primeiro-ministro ki ka ta fuma, ki ka ta bebe, ki ka ta droga, ki ka ta sta na putaria, ki ka ta sta na, na fla-fla. Nu meste un primeiro-ministro sério. Un homem ki ta bai igreja. Un homem ki ta obi palavra di Deus. Un homem ki ta ajuda fiéis. Un homem ki ta ajuda mãe di família. Un ómi ki ta ajuda koitadus. Nos nu ka meste algen bazofu, nau. Kabuverdianus i kabuverdianas, nu ka ten ki para es movimentu di Francisco Carvalho. Tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho, já já Francisco Carvalho ta ben pa live futuramenti, já já. Pamodi é, Francisco é úniku ómi ki ben voz di povu ben papia pa nhos. Francisco é úniku ómi ki abandona instituison TVA ben papia ku nhos li na voz di povu. Pamodi Francisco é di povu. Francisco é ka di elite. É li ki sta problema. Tudu polítikus ta subi puder ta mora na praia, ô na Palmarexu, ô na Prainha, ô na kes lugaris ki pulítikus ta mora. Só na kau finu. Francisco mantém djuntu ku povu. Pamodi Francisco é di povu. Francisco ten un diferensa pikuliar. Francisco primeiro ministro ou presidente di Câmara, el ta papia ku bo sima ki el é ka presidente di Câmara, sima el é ka primeiro ministro, ma el ta el ta obiu. Anos nu meste es movimentu li, nhos obi li, nu meste es movimentu li pa kumesa gosi. Tudu apoianti di Francisco Carvalho, ka nhos kala, ken kala konsente, purke es so ta trabadja pa konki i ben kria difikuldadi na Francisco. Ma abo problema é ka Francisco, problema é povu, militantis di PAICV. Nhos ten ki kumesa puzisiona. Pamodi já já ten kel ileison i kongresu di PAICV. PAICV é un partidu dimokratiku. PAICV é ka un partidu di un grupinhu. É ka un grupinhu ki ta disidi kuzê ki PAICV debe ser. Si PAICV ten más di 10 mil militanti, nton el ten ki obidu pa militanti. PAICV é ka ditadura. Nhos sa ta ntende? I N ta torna ripiti, es kanpanha li é un kanpanha ti lejislativa. Nhos ka odja nun pulítiku pa ten algen ki ta faze live, ki ta sta sin, ki ta kridita, purki Deus fla-m, salvason di Kabu Verdi sta na mon di Fransisku. Salvason di koitadu sta na mon di Fransisku. Djenti, tudu koiza normalmenti ki N ta fla nhos ta kontise. Tudu koiza ki N ta fla nhos, Deus ta fla-m, N ta fla nhos, ta kontise. Ten kel ki inda ka kontise, ma sta ben kontise. Pamodi kau ka sta bunitu. Kabu Verdi ka tene trabadju, Kabu Verdi ka tene indústria, Kabu Verdi ka tene fábrika, Kabu Verdi ka tene avion, Kabu Verdi ka tene barku, Kabu Verdi ka tene saúdi, Kabu Verdi ka tene nada. Kabu Verdi sta un dizusperu. Nhos kre pa partidu toma Kabu Verdi ô pa un líder toma Kabu Verdi? Anos nu meste un líder. Francisco na bika e konsigi faze trabadju más di ki tudu prizidenti. Bon, el dise el é Praia. Francisco é ka prizidenti di Kâmara di Mai. Abo tudu obra ki Francisco faze é más di ki guvernu duranti 8 anu ta goberna. Ora ki nhos oia, pur izénplu, na Maio, na Brava, ô na Fogo, na Kau, fazedu alguns kuza, el ta ten inpaktu pa bu ta oia pamodi é poku kuza. É poku kuza, ka ten kuze ki fazedu. Kuze ki fazedu na Maio? Kuze ki fazedu na Fogo? Kuze ki fazedu na Son Filipe? Kuze ki fazedu na Musteru? Kuze ki fazedu na, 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 na na, na Santa Catarina? Kuzê ki fazedu na Santa Catarina di Santiago? Kuzê ki fazedu na Tarrafal? Kuzê ki fazedu na, na Santa Cruz? Kuzê ki fazedu na Orgos? É pequenos coisa porque lá comunidade é pequenote. Francisco tem mais de 200 mil população na praia. Nhos ba obi kuzê ki Francisco faze. Un obra na praia ta kubri tudu obra na un kalker konselho. E Francisco tinha governo riba dele, vamos tomar praia, custe que custar. Agora só um questão li sinim. Ulisses Correia Silva ka ta fla mo sa toma Cabo Verde custe que custar. E ka ta fla kela pa nada do mundo mas. Pamodi dja el odja ki MPD ka ta aguenta Francisco. Gentis, es movimentu di Francisco é movimentu di un líder. Nu ta ntende ki Francisco é PAICV, ma Francisco é povo. Ka ten nun prizidenti di kanbra ki bu ta ki bu ta pô-l na nível ô na patamar ki Francisco reprezenta tudu kabuverdianu. Abo txeu kanbras ningen ka sabe nomi nen di prizidenti. Ka ten un algen di un ilha ki ka sabe nomi di Francisco. N ka ta fla-u algen nau, N ta fla-u mudjer, N ta fla-u fidju, N ta fla-u mininu, pamodi Francisco faze diferensa na kurason di kabuverdianu. Ma kel-la é na un kanbra munisipal, é na un kanbra munisipal ki é kapital di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, gentis, N ta fla kada un di nhos, es movimentu di Francisco Carvalho, un Kabu Verdi para todos, kel-li ki é logotipu. Na, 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 nhos obi li, ka ten nun pulítiku ki ta roba es es lo, logo, no, ki ta, ta, es, mo ki N ta fla-u, ki ta roba es ideolojia ô es imajen ô es, é mo logotipu, é ka logotipu, ma sin, é mo logotipu, N skese nomi mo ki ta fladu, ki logo ô kuza di kanpanha ki Francisco sta ba konkore pa pa ileison interna dentru di PAICV, é un Kabu Verdi para todos. Porque Francisco sa ta ba konkorre pa PAICV. Francisco sa ta ba konkorre pa Cabo Verde. Francisco ora ke ta toma PAICV, e sa toma Cabo Verde ku tudu puder, ku tudu povu, ku tudu diáspora, ku tudu kabuverdianu. Francisco é um Cabo Verde para todos. Francisco gosta de slogan. Thank you, Pires. Slogan de Francisco é Cabo Verde para todos. Kel-li, voz di povo dja poi, nem se es ben ku un otu letra ki Francisco ben, pamodi é Cabo Verde para todos, porque nos nu kria-l. Francisco ta obi ku povo. Sima ten praia para todos, ki nu rabenta ku Ulisses, gosi go ten Cabo Verde para todos. Cabo Verde para todos é tudo mundo é Cabo Verde. Por isso que PAICV precisa de um líder consciente. PAICV precisa de um líder com visão para todos. Casa banho para todos. Casa para todos. Água para todos. Escola para todos. Universidade para todos. É tudo para todos, porque na Cabo Verde político sempre reduzi se grupinho que tá tem tudo coisa. Que tá ba universidade é só filho rico. Que tem oportunidade só quem de, de Paulo com Manel. Joana dja ka ta ten, Maria ka ta ten pamodi fidju koitadu. Kuzê ki Francisco ta ben faze, sima el faze na Kâmara di Praia? Francisco panha algen la di Ponta d'Agu poi dentu di Kâmara. Pamodi un bês na Praia, nhos vê kuzê ki Francisco é diferenti di tudu pulítiku di Kabu Verdi. Francisco panha algen ki ka era, ki ka ta odjadu, ki ka konxedu. E panha-l e mete-l dentu di Kâmara, veriador. E Francisco forma más di 50 pulísias municipais. Tudo ku se salário mensal. Nhos imagina Francisco adega da Francisco 4 ambulância na 4 ano. Francisco ba Roterdã bem com es dal também um bombeiro pa câmara. Francisco dja faze parceria, kel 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 é Câmara, N sa ta papia nhos di Câmara, N ka sa fala nhos di Governo, N ka sa fala nhos di Governo, N sa fala nhos di Câmara. Un presidenti di Câmara, Francisco ba Senegal, ba faze parceria ku Senegal na saúde. Sima kel ki Zé Luís ta manda algen pa ba salva, Senegal Kâmara Munisipal di Senegal ten ses ospital. Kel-la ta fasilita povu koitadu pamodi guvernu di mpd ka da saúdi a povu, e da so disgrasa. Nton, Francisco, nhos odja, un anu di mandatu Francisco ta pô na avion ta vua di Merka pa Kabu Verdi. Un anu di mandatu, Francisco ta rekupera tudu kes rotas di dentru di Europa, Milano, Barcelona, Bergen, Munique, Porto, Lisboa e Lisboa e Amsterdam, Rotterdam. Nhos imagina, dja N sta na 9 rota internacional ki dezaparese. Nhos tene sentidu? E nu ten un 737. Francisco é un político di un visão do futuro. Francisco, Francisco ka kria dentro di partido. Txeu algen ta oia percurso di político na partido. Por isso que Cabo Verde ka ta pa frente. Cabral ka ten percurso na partido. Nhos sabe kel-li? Martin Luther King ka ten perkursu na partidu. Porque txeu algen di PAICV sa ta djobe algen ki ten perkursu dentru di PAICV. Não, gente, si PAICV era um partidu ki ten monti di da, es staba na puder há muito tempo. El ta kontinuaba un bes. É pamodi PAICV ten divergências internas. E Francisco é ka di kel ala la. Francisco é ka di ala di un grupinho, kel grupinho. Francisco é, é povo. E tudo kes militante di Francisco, di PAICV, sta ku Francisco. Povinho, tudo é di Francisco. Ah, ele, kes grandes cabeções di PAICV, eles têm que entender que ele tem que entender que Francisco é político mais falado na Cabo Verdeano. É que só na Cabo Verdeano. Ele, Presidente di Brockton, presidente, não, mayor di Brockton, ta papia di Francisco. É ka ta papia di nenhum kes outros presidente. Presidente e, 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 e mayor di Boston, nu faze foto mi, a el ku Francisco. É di Francisco ki el ta papia. Presidenti di Rotterdam ta papia di Francisco. Presidenti di Kambra di Senegal ta papia ku Francisco. Presidenti di Kambra na Brasil, ki é di un zona si, ta papia ku Francisco. Gentis, Francisco sa ben revolusiona movimentu di imigranti. Francisco ta ben difende statutu di imigranti. É pur isu ki N ta fla militantis di PAICV, kuandu nu ten un lider ki ta pensa na dizenvolvimentu di Kabu Verdi, PAICV ta dizenvolve. Óras ki nu ten un lider ki ta ten un vizon, un ideolojia, ki é un ideolojia liberal, PAICV ta ganha. I Francisco é úniku pulítiku ke da Ulisses na txon dos bes. E da Oscar, ke ku Ulisses, e da Abraão Vicente, ke é un primeiro ke é ministru di dos pasta, ke era ministru di mas dos pasta antes, di indústria e di komunikason sosial, dipôs e ben ser di kultura e di mar. Francisco poi tudu, tudu na txon. É Francisco ki ba enfrenta problema na tribunal. É Francisco ki luta pa povu di Praia. É Francisco ki sai. Francisco futi, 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 sai pa tudu kau pa djobe pamodi governu di Kabu Verdi kre mataba povu di Praia, pa, pa morre di fomi própi pa Francisco ka bali. Francisco sai tudu ke. Kuzê ki es ka sabe? When, when you are in a hard situation, you gonna sharpen yourself. Kuzê ki N krê fla nhos? Óras ki bu sta na un situason difísil, kel situason difísil odja-l kómu un oportunidadi di bu ileva bu pesoa pa bu ultrapasa kel situason, bu ta ser más grandi. É sin ki Francisco faze. Francisco é úniku ómi ki N ta kridita, ómi, N ka sta ta fla-u pulítiku nau, úniku líder. Líder é un. Bu ka pode ten. Cabral era un líder. Aristide Pereira é inteligente, Pedro Pires é inteligente, mas é Cabral que é líder. Na, na Moçambique, Samora Machel. Na América, Martin Luther King. Na cada país ta ten un líder. Bu ka pode ten 10 líder. É, pamodi líder é um Deus ki ta skodje líder. Por enquanto ki políticos sa ta forma na partido, Francisco e ten um dom. Francisco ten um diferença peculiar, que é espiritual. Liderança é ka força, é ka oportunismo, é ka papia sabe. Pamodi ki nos tudo ta gosta di Francisco? N ta faze nhos um pergunta. Francisco pediu pa gosta del? Abo nunka bo é Francisco pessoal, bo é Francisco só na televisão ou na Facebook, ou que bem live. Bo é kuzê que Francisco ta post de câmara. Abo bo conhe, abo nunka bo txiga perto de Francisco. Abo nunka Francisco paga o dinheiro. Pamodi ki nu ta luta pa Francisco? Kaba nos é ka di partido. Por isso ki militantes di PAICV, nhos debe ter muito atenção. Poder sa na nhos. Militantis di paicv puder sta na nhos y kes novu prizidentis di kanbra ki entra di paicv ki ganha, melhor kaminhu a skolhe é Francisco Carvalho, purki é el ki povu kre. Si povu kre, bu munisipiu ta sai a ganhar, kes otus ka konxedu. Nhos obi li, ninhun prizidenti di ninhun kanbra ka konxedu sima Francisco konxedu. É ka Zé Maria Neves ki ta skodje primeru ministru di Kabu Verdi. Nhos kre pa Zé Maria Neves skodje? N sta xintadu ta spera. Nhos kre pa Zé Maria Neves skodje nos, nos primeru ministru? Gentis, na es kanpanha li, txeu kuza ta ben papiadu. Nhos pripara. Porque Cabo Verde é ka di Zé Maria Neves, é ka di Rui Semedo, é ka di Janir, é ka di Francisco, é ka di é ka di Nunes, é ka di Ulisses, é ka di Olavo, é ka di Elísio. Cabo Verde é ka di políticos. Cabo Verde é di cabo-verdianos. Nu ka pode dexa nenhum político skodjenu nos líder. Imigrantis kabuverdianu. Dja nu odja mandatu di Zé Maria Neves. Kuzê ki Zé Maria Neves faze pa imigranti? Nhos responde-m. Nhos responde-m, gentis. Kuzê ki Zé Maria Neves faze pa imigranti? Nada. Zé, gentis, Zé Maria Neves é un prizidenti mudu, surdu, segu. El é ka ta odja, el ka ta papia, el ka ta ntende, el ka kre obi. Zé Maria Neves é un prizidenti. Ki mi nunka N odja na nha vida. Zé Maria Neves sa ta ben skodje-nu nos primeru ministru? E ka ten es lejitimidadi. E pode sta dentu di partidu, ma e ka ten es lejitimidadi. Kabu Verdi prisiza di un novu rumu. Abo bu ka pode torna kel PAICV ki sta la struturadu di manera moda robô. Zé Maria Neves ta fika frenti. Nau, Zé Maria Neves abandonaba PAICV pa la konkore pa prizidenti. Es larga Janira riba rotxa. Filu, Filu ka ten nada di da Kabu Verdi. Filu ka ten nada di da PAICV. Gentis, mi N ta fla nhos ma N tene txeu informason, ma N sa ta spera más pa frenti. N sta xintadu ta spera más pa frenti. Povu di Kabu Verdi, e ta ben ser un kuza interesanti pamodi nhos ki é pilar di Kabu Verdi, é nos ki é pilar di Kabu Verdi. Francisco Carvalho é úniku ómi kapasitadu nes momentu mental, spiritual, emosional pa goberna Kabu Verdi. Un ómi kalmu, un ómi trankuilu. I Abraon txoma-l di kuruptu, di monti kuza, el trankuilu. Pamodi kuzê ki Francisco faze? Francisco pensa si, Francisco fla si, Nau, nha foku é ka responde Abraon Vicente. Ami nha foku é Kabu Verdi. Nhos odja kuzê ki el faze Abraon Vicente. Francisco é úniku prizidenti di Kamara ki konkore ku ministru. Nhos ka tene noson di kel-li? Kes otu prizidenti konkore ku kenha? Militantis di PICB, nhos odja un dimenson. Francisco é úniku prizidenti ki konkore ku ministru di dos pasta i dispôs ku prizidenti di asenbleia, mudjer di enbaixador di di Kabu Verdi na Purtugal. Nhos tene sentidu kuzê ki N sta fala ku nhos? Pur is ki es luta li é un luta di tudu i para todos. É un Kabu Verdi para todos. Francisco é di nos tudu. Ka inporta si bo é PAICV, abo é mpd, ou bo é UCID, ou bo u ki bo é. Francisco é di nos tudu. Pur isu ki N ta fla imigranti, imigranti, si nhos, si nhos, si nu kre tonba Kabu Verdi, nu skodje otu lider. Porque ka ten lider. Kabu Verdi ka ten otu lider, é un lider ki ten. Imigrantis pasa mal desdi di do, di, di 90. Di 90 pa gosi, imigrantis sufri, so sufri ku sistemas di partidu. Nunka fazedu un pulítika di imigrason. Tudu, tantu mpd komu paicv nunka es priokupaba ku imigranti. Gosi di go, ku es puder di redi di kumunikason susial i tanben ku es prugrama Voz di Povu, kuza dja ka konplika, djentis, kuza dja baradja. Purke? Purki povu dja intendi ki povu é ka buru mas, povu é ka besta mas. Nos nu ka pode fika ta dipende di pulitiku. Nu ten ki ten nos propi pensar, nu ten ki ten nos ideolojia, nu ten ki odja ku nos propi odju, nu ten ki xinti na peli. Nu ka pode ben dexa un grupinhu di algen pa disidi pa bo. Pa bu ben odja pamodi kel-la ki es krê. Kabu Verdi, nu ten fidju, nu ta ben ten netu, nu ta móre, nu ta dexa nos kontinuidadi, nos legacy. N ta faze un pergunta, kual é legacy ki Zé Maria Neves dexa? Nhos responde, legacy ta fla kontinuidadi. Nada! Zé Maria Neves sai abandona PAICV, Janira ba konkore, es faze Janira un bitxu seti kabesa. Ki Janira foi pa bende pastel, bende kanja, kel-li ti algen di PAICV trosa ku Janira. Janira ba buska Francisco, ki maioria di kes lider ka kria Francisco. Nhos oia un aposta ki Janira faze. Gosi li bu ta atxa algen ta bende pastel formadu pamodi bende pastel. Bu ta atxa mai ta bende sopa se fidju na universidadi. Tudu kes vizon di Janira, tudu sa ta kontise. Gosi li ken ki ta bende sopa tene kaza ku prédiu. Ken ki ta bende toresma tene kaza ku prédiu ku karu. I kuzê ki ta kontise é purki ouvi un manipulason. José Maria Neves abandona PAICV. PAICV perde 2 ileison. Nhos kre pa nhos torna perde? Nhos sabe ken ki é Ulisses Correia Silva? Nhos sabe puder, militantes di PAICV, nhos sabe puder di Ulisses Correia Silva? Nhos sabe puder di es governo, di dinheiro ki es tene? Único algen ki ta derruba-l é Francisco Carvalho. É por isso ki N ta fla tudo imigrante. Gentis, ka ten dos pensar, ten un líder, Francisco Carvalho. Agora, si u ta apoia otu algen, kel-li é bu problema. Ma N sabe ki 90 por sentu di kabuverdianus sta ku Francisco Carvalho. I dentru di paicv, mais di 80 por sentu di kabuverdi, di, di militantis di paicv é Francisco Carvalho. Pamodi nunka militantis di paicv dadu es oportunidadi di sta ku un líder moda Francisco. Tantu na Fransa, na Holanda, na Inglatéra, na Purtugal, na Kabu Verdi, na, na Spanha, na tudu lugar. Pamodi Francisco traze un novu vida nes partidu. Francisco resusita PAICB. Francisco é union di povu. Francisco traze PAICV pa liga ku povu. Kes grandis dirijentis di PAICV Es ka kre pa paicv liga ku povo nau. Es es kre so voto. Nhos sa ta obi? Es es kre so voto. A es es ka kre pa paicv liga ku povo. Es es kre pa es es sta na poder. Francisco nau. Francisco sta ben di un kambra mas grandi di Cabo Verde. Bu ka pode konpara kanbras di Mai, kanbra di Fogo, kanbra di di Fogo nau, di Musteru, kanbra di Santa Catarina di Fogo, kanbra di Son Filipe, kanbra di Brava, kanbra di Son Vicente ku kanbra di Praia. E kenha ki sa ba luta ku guvernu? Nhos ta kridita pamodi kes pulítikus kes pulítikus ki nu sa ta odja dentru di kanbra la ta konsigi ganha ta konsigi ganha Ulisses? Anhos pensa ma Ulisses perde legislativa? Anhos pensa pamodi nu ganha kel tudu onda amarelu li pamodi Ulisses dja more? Uniku pulitiku ou uniku lider ki ki Ulisses ten medu del é Francisco Carvalho. Porque Francisco Carvalho ta flal na rostu, bo é inkonpetenti. Kel-li ki é prizidenti di Kamara. Un guvernu inkonpetenti. Francisco briga. Kampanha di Francisco era kontra guvernu. Nhos ba oia kampanha na Fogo, nhos oia kampanha na Mai, nhos oia kampanha na kes otu ilha, ses papia di es papia di guvernu. Abo kampanha di Francisco é mo kampanha legislativa. Gentis, gentis, é, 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 é verdade kuzê ki N sta papia. Nhos ka ten ki, algen ka ten ki ben grava, algen ka ten ki ben grava pamodi E kanpanha kanpanha di Francisco era kanpanha kontra governu di Kabu Verdi. Pur isu ki tudu imigranti djunta pa Francisco toma praia. Anhos kre kili klaru? Kanpanha di Francisco Carvalho na es autarkia foi un luta kontra guvernu, kontra Ulisses, kontra tudu ministru. Tudu kes diretores, tudu kes menbrus di guvernu, tudu sai na praia ta faze kanpanha pa es toma praia, kustu ki kustaba. Nhos sabe kantu milharis ki mpd gasta na praia pa toma praia? Nhos tene sentidu? É por isso ki N ta fla nhos, Francisco Carvalho, tudo nós ki ta apoia Francisco Carvalho, nu prepara, porque es movimento sa ta ben kumesa gosi, nu ka sa ben spera pa PAICV pa ki di novo. A nos é Cabo Verde, um Cabo Verde para todos. Nton é gosi li ki é pa nu kumesa faze voz, pa nu obidu. Gentis, ka nhos ser besta mas. Ka nho ser stúpidu más, ka nho ser segu más. Imigranti, ka nu dexa ningen priva-u bu direitu ki bu ten. Militantis di PAICV, ka bu dexa ningen disvia-u pamodi é pa ben di partidu. Ka ten ben di partidu ki é ka verdadi pa partidu. Ka ten ben di partidu ki é un grupinhu ki ta disidi. Militantis di PAICV. Nes mumentu li, anhos é algen más inportanti ki ten. Tudu kes algen, kes kabesons, otu ki nen ka ta liga nhos. Nhos é, nhos é militanti, má otu algen ki nen ka ta liga nhos, ku grandéza, es ki ta manda, es ki ta kel-li, kel-la. Nes mumentu li, nhos meste un líder ki ta sta djuntu ku nhos. Porque puder sta na infrastrutura, não na suprastrutura. Porque ka ten nada ki suprastrutura ka ta faze se ka infrastrutura pa aguenta. Ker dizer, ka ten árvore ki ka ten raiz. Povu é raiz. Militante anhos é raiz. É ka delegados di partidu ki ta disidi bu opinion. É pur isu ki N ta fla nhos, es kanal li é kanal di poi lánpida na menti di kabuverdianu. Si bu ta sigi es kanal li, si bu sa ta skuta es kanal li, akredita pamodi es kanal li bu sa ta odja-l é pa bu liberta bu pesoa, é pa bu ser kel ki abo bu ta pensa. Maior dizenvolvimentu di Kabu Verdi é pa bo bu pensa ku bu kabesa. Ami N ka kre pa bu pa bu pa manda na bo nau. Nau! Ami N ta fla-u, ka N ta fla-u, ba pensa ku bu kabesa. Faze bu skolha pa bo mesmu. Obi verdadi, obi kel vós ku ten dentru di bo. Pamodi sima nu sta nu ka pode fika. Pulítikus di Kabu Verdi é disgrasa di Kabu Verdi. Nu meste líder, nu meste algen novu, nu meste un algen ki ka ten infeson, nu meste un algen ki ka sta na sistema. Purki imigranti, anos é más di un milhon di imigranti. Nu kre kontinua na mesmu siklu di mizéria? N ta faze nhos es pergunta li. Dja nu ten 35 anu di dimokrasia, nu oia mo ki es trata-nu. Carlos Veiga, Zé Maria Neves. Nhos oia mo ki es trata-nu? Nhos odja? Nu tive Carlos Veiga 10 anu, Zé Maria Neves 15 anu, nu ten Ulisses 10 anu. Nho oia mo ki pulítiku trata-nu. Li é ka partidu, partidu ka ten nada a faze pa bo. U ki N ta papia ku nhos li muitu inpurtanti, sen un ikivokason li sin li. Ikivokason ker dizer sa na un enganu. Partidu ka ta faze nada pa bo. Partidu ka ten puder di faze nada ku bo. Partidu é un grupu, é un, é un grupu di algen. É, é dividi, é, é, é reparti povu, é toma un grupinhu. Partidu ka ten puder di transforma Kabu Verdi. Kabu Verdi meste di un líder. Mora kantu Francisco entra Kâmara Munisipal di Praia, e kóre ku korupson dentu di Kâmara. Nos é kel-la ki nu meste. Anos nu meste pa entra un pulítiku na guvérnu, un líder na guvérnu ki ta kaba ku korupson, luta kóntra korupson dentu di Kabu Verdi. Kel-la é so ku Francisco Carvalho. Gentis, si nu krê korupson zéru na Kabu Verdi, é ku Francisco Carvalho. Primeru mandatu, sugundu mandatu, zéru. Pamodi N sabe ki txeu algen ta para kadia ki nunka más ka ta mexe na bens di Stadu di Kabu Verdi. N sabe tanbe kes tudu apoiu ki nu ta dadu, ki dadu ki bo é povu kada vez más pobri, ka ta kontese. Nu ta odja ospital di ponta, nu ta odja avion Boeing o Airbus, nu ta odja avion ta sai di tudu kantu pa txiga Praia, Son Visenti i Bovista, Sal, ma avion ki é pa transporta imigranti. Nu ta oia ATRs ta voa dentru di ilhas di Kabu Verdi konstantimenti na séu. Nu ta oia barku na mar ki nu ta odja dizenvolvimentu propi. Purki kuzê ki ta kontise? Algen sa ta pensa na partidu, algen ka sa pensa na dizenvolvimentu. Óra ki bu ta odja un líder, bu ta oia dizenvolvimentu. Óra ki bu ta oia partidu, bu ta oia bu grupu. Má nos go ki é ka grupu go. Pur isu ki N ta fla militantis di PAICV. Union é inpurtanti, ma union pa verdadi. Kel é última mensajen ki N ta dexa nhos kel. PAICVistas, militantis di PAICV, ka nhos uni ku koruptus, ka nhos uni ku algen ki ta dizuni nhos. Purki bu ta uni ku algen ki ta dizuni-u, dispôs el ta dizuni-u, dispôs el ta abandona-u. N sa ta fala nhos koza spiritual. Bu ka pode uni ku mal. Bu ka pode. Nu debe uni ku ben. Ken ki sa faze ben? Kual é ben? Kel-la ki é inpurtanti. Pur isu ki N ta fla militantis di PAICV, nhos tene tudu puder di Kabu Verdi na mon. É nhos ki ta skodje Primeru-Ministru di Kabu Verdi. Purki Primeru-Ministru di Kabu Verdi sta na nhos mon. Ou derota di PAICV. É kal des ki nhos kre? É Francisco Carvalho ki povo ta vota nel. Abo é dodu ba poi partido na mon di un algen ki nen ka konxedu. Di un algen ki ki ben di vários derota. Ah, dentro di partido. Ten kuzas ki N ka sa papia inda nau. Ten monti kuza pa nen papia dentro di partido ki kontise. N tene monti informason, N tene statuto, N tene tudu kuza. Ka nhos obi ku algen. ki ka tene lus pa da-u. Ka bu obi ku algen ki ta minimiza-u. Puder di Kabu Verdi sta na bu mon. Abo e militanti PSB, es pode ka liga-u, ma gosi abo e inpurtanti. Mostra bu puder di votu. Thank you, thank you. Un beju grandi pa kada un di nos. N ten kuza di ba faze. Txau, txau. Nhos konpartilha. Francisco, un Kabu Verdi para todos. Tudu mundu konpartilha. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau.